Oko, oko twi rwphaima, songkhan twi rwphaima bo. 10 dino waisa, 8 dino waisa rok phai rwphai, abo kisa kisa twi hamja rok mang rwphai ta chwngno. Hwnkhe ko ta tini MLA phai chwngno twi rwna gosi thangkha, khwnani simi available twi mana kok ta. Hathai kotor Bordowal kami amchaio, Rupini amchaio thangwi MLA Biswajit Koloi naima bai kamini lukurok khatung khajang jajak bai kha, twi kwrwi, lama kwrwi, belai kheno chacharara tongmani somoio seno twi ma tukuya, ma nwngya, belai kheno kosto nang tong jajak bai kha Tiprasa rok. Oko, oko twi rwphaima, songkhan twi rwphaima bo. 10 dino waisa, 8 dino waisa rok phai rwphai, abo kisa kisa twi hamja rok mang rwphai ta chwngno. Hwnkhe ko ta tini MLA phai chwngno twi rwna gosi thangkha, khwnani simi available twi mana kok ta. Jodi no twi rwphailiya hwnwi khe Jodi twi rwphaiya hwnkhe chwng bo andolon khainai ta. Bo hai andolon khainai? Lama kasunai ta. Borok twi. Khwnani bisingo no khainai? Khwnap sokphaiya hwnkhe khainai ta chwng. Khwnani khainai? Nongni family rok bwswk rok ka kami? Chini ro family khai 26 poribar tongo. 26 poribar na? Joto da oro twi maya? Twi maya, joto maya. Norok koi din por por khe nokno twi rwphai? Chwngno twi rwphai mankha 10 din por por lo, 15 din por por lo kwraiya. Tak to belai kutung season, tabuk bo bahai khe choli tong norok? Chwng abo haino 3 din o waisa rok twi ma tukui tongo ta. Hwnkhe miya rok se chwng twi se ma tukuya kho. Twi tukuya khai kisa kisa khai ma tong kwrai ta. Somoyo borokni phaikhai mekhun muija rok tari phaikha hwnkhe twi kwrwini bai chwng twi ma tukuya haino ma thuo yakung yak suwai ya tong bai. Amo hai rok ta tini. Nono bo para khlai abo? Tini bo Bodwa. Bolok khe? Bolok? Borok Belbari. Belbari na? Nini bumung khe? Ani bumung khai Choron Chirikini.